Tepang iti tangatan. Dinapalabas, nasiputan ni Bong ti panagpalpaliw ni Miguel iti saan punay nga dayo. Kinamat dagiti buyot ni Mr. Fortes ni Miguel. Iti day tamat lang agundaway, madandanagan dalakay Catalino tasaandan ang mapasangpet ni Miguel. Inyawag adagos ni Mr. Fortes ken ni Congressman Marasigan tinapasamak kadakwada. Isu ana ibagamat ni Congressman ti panagannad na. Iti pa nag-deliver ko man ni Billy iti droga. Nakita na ni Althea ang nakatakder nga gururay iti pagluganan na jeep. Indatag na dagos ken ni Don Braulio ti balasang. Iti pa nagsarsarita da Don Braulio ken Althea iti mansyon. Itagagayem, denggay nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. Tepang iti tangatang! Ninong, nasingad agayim mo day di papak. Nadakamat mo pa idi kanyak a negosyante kan ado ti gagayim na. Pudno day ta, iya. Tilaang kayat ko amaamuan. Sa dino nga tantiayan dagiti sa nikwa. Wano kinabaknang day di papa. Iya. Ninong, amom ka dino sa dino ti ayan dagiti sa nikwa day di papak. Ha? Kuha, jaka mo iya. Wan, jaka mo. Sigurado ka, Ninong? Wan iya. Pudno. Nasingad gagayim ko dagiti naganak mo. Nga, jaka mo no ayan dagiti kinabaknang na. No kayat mo nga agtalina udak manan dito yung mansyon. Tung palam ti kayat ko. Anya dayta, iha. Kayat ko apasyaran ti resort. Ngaw awagan da iti paraiso. Kwa? Apay, Ninong? Kasla naklaat ka iti imbagakan ka. Apay kumamit maglatak, iha. Kasano ang amwam ti paraiso? Adda ka din nangibagakan ka. Awan ti nangibaga kanyak, Ninong. Nanggagkulaang kadagiti tao ama kaammo iti paraiso. Sigun kadakwada, napintas kan naulimak iti dayjay a lugar. Pudno dayta, iha. No kasta nga rod, amom dayjay a lugar, Ninong. Amok dayjay lugar. Gaputa, kukwak dayjay a paraiso. Anya? Wala. Di ka madanagan niya. Siya ka mismo, di mangipasyarkan ka, iti dayjay a lugar. Kaya't na Althea pasyaran ti daan a hideout, Billy. Iswapili naman ay bag dagiti tao tayo ijay. Tasaan da nga iparparang dagiti armas da. Boss, kasano na amuan ni Althea ti hideout tayo? Di ka nagdamag pa, Billy. Tung palam na tanti magbagakan ka. Sige, boss. Iparang ko a caretaker dagiti agbambantay a buyot tayo ijay daan a hideout. Iswa dalusan nyo anay bagti unag, kan iti aglawlaw ti hideout. Boss, kasano dagiti usar ni Don Augusto ti hideout? Sana bale, tanakalak ti seradora ti siled ni Don Augusto. Panagkunag, sana nakitaan pa ni Althea ti siled. Malagi po ti panagsubli ni Don Augusto di Espanya. Matuloy ka di, boss? Saan pa nalpas ti transaksyon na dito Pilipinas? Nang runa iti binangon na a laboratorio ti Shabu. Nagtalinaed iti ayan ni Mr. Chan ni Don Augusto. Gapo iti plano da abangunan a negosyo. Nabayag namin na jak nakitkita day alakay, boss.
Indon bigat. Umay dito yung mansyon. Tanapatag ti pagsaritan mi. Makumikom lang ni Don Augusto. Nga po kadang iti nagduduma a negosyo na. Isordi mo makit-kita pa'y. Boss. Ala, saan pa lang kada iti pagsaritan papili? Mapangkan, iti pangibabaw na ka. Ay, Diyos ko. Grabe ay, ngamawan pa'y laeng ni Althea, Marcelina. Ay, itay pa'y agsapa api manaw. Impakada na amapanlaang gumatang kadagiti masapsapol iti pakanan. Marcelina, rumuarak. Sa dino ti papanam, rabi iuna yun. Urayan tayo latan dito'y balay ni Althea. Tiyak nga ron makaid na. Iso nga inaksuknalan, ijay nagsapalan tidalan nga agturong dito, uy. Sanan, ang mga nuad dapay dakas ang mapasamakan ka itiruar. Patyag nga agawid din ni Althea. Saan ang maikat kanyak tiyagtanag? Ha, nalapit ani Althea daytan agtuktuk daw. Nana? Nana Rosalia? Toro? Iso nga agpayson, Marcelina. Siya kung timang ilukat itiri daw. Lukas da, nagkapo ka, ijay mansyon ni Don Braulio. Wan Nana Rosalia. Nasaya at impakita kanyak ni Ninong Braulio. Imbaga na pa'y anawaya aklatang agdakiwas. Anya? Nakita nak ni Billy iti sentro ti ili. Agur unayak iti jepe. Nga pinilit na ka naglugan iti kotse. Diyos ko. Nabatik madagiti nagatang ko ang maaramat ko maiji pakanan. Awanin tinaaramidak iti daydi akan ito. Kabayatan ti panagdalyasat mi ngagturong iji mansyon. Nagpampanunot ak na imbag. Ma'am Althea. Naskan nga agbalinak ang naturod ken kalmado. Tapno makapagpanunutak ana imbag. No kasangok ton ni Ninong Braulio. Kat maibagak ti kayat ko adamagan kan kuan. Kat, anya dagiti imbag-bagakan ka ni Don Braulio. Agbaliw ka nun ang mamimpinsan. Basta agsubliak mo ten iti mansyon. Ngam, amo ka pamarang lang dagiti imbagbaga na kanya. Ma'am. Amo ka sana ka napatid kan kuan. Nukas pangarigan tapod no dagiti ibagbaga na anapatid kan kuan. Di na ko mapinagulbudan iti damdamagak. Anya nga main dagiti damdamagam ken kuana, ma'am. Ti maipanggap ka dagiti sanikwan dagiti darakkel ko, nana. Anya? Nadamag mo ken kuana dayta, ma'am. O nana. Saan lang nga dayta ti dinamag ko? No dikat ti may papan iti paraiso. Anya? Imbaga na kanyak ako kuan na ti paraiso. Kinapod no na. Ipasyar nak ija inton bigat matlaang. Anya? Mga no. Amok ti pampanunutem nana. Ngam di nakpakadanagan. Amok kon ti rumbang nga aramida. No agpampamarang anasaya at kanyak ni Don Braulio. Kasta akmat kan kuana. Aramidak mati amin. Tapno makaasidagak. Iti ayan dagiti sanikwa, dagiti dadakkel ko. Althea. Bili, natalusan men, ti unag ko ni tiyang lawlaw ti daan na haydaw. Sayat mo, asta. Oh, nga dwa. Urayan tayon asumangpet da Don Braulio. Yan Althea. No, kunak man no sana niyang pakita pa ito niya babae kan Don Braulio, Bili. Siya tinakakita ka ni Althea iti kabangibang ngayon. Indatag ko ni Don Braulio. Kat nabaya ka nagsasarita na. Ay, basta gaya. Nagaya man. Wen. Amo tayo mo't akailiw launay ni Don Braulio ni Althea. Nabaya ka sinapsapol tayo. At talaga may tiyaglawlaw. Bili! Ikotsin ni Don Braulio di sumungod. Sa ganahan ubing. Amo yung ti aramida nyo.
apaman na makadanon da dito'y hideout. Pudno ti ibagbaga ni Nana Rosalia. Nagpintas ken naglawa ti paraiso. Manipod dito'y ngato ti lighthouse nga ayan ko. Makitak ti pakabuklan ti sanikwa. Dagiti dadakkel ko. Iha. Itay ka pa dito yung lighthouse. Mabakan. Nakasaganan ng iti impalutog amakmakan. Kaya't ko pa yung tiagtalinad dito'y nino. Sa anak pa'y amabisin. Umuna kayo namangan. Iha. Nusan ka matlang amangan? Sa anak mo ito namangan. Anya, Sika tiga po ng apay anak palutuak iti ato amakan dito'y paraiso. nino? Asino dagiti nagado alalaki iti aglawlaw ti paraiso? Oh, dagiti para bantay ko dito'y paraiso. May bayad na kidatap no agdalos kag mangtaripato kadagiti mulmul. Kasta ka di. Uwan niya. Oh, sana rupang nagbayad dito niya, Altea. Apay na pauli mo kanino? Oh, Anda ka di pariko? awan niya. Adalang simka niti isip ko. Sapay lang umata, di mo ikan niti sa balya kay papanati panaguliman ko. Presko ti angin. Apay nga ita lang ang makitak dahi ti alugar. Ang dagayam nakalumang dito'y a paraiso. Nino, naibagam kanyak a napatagakkan ka? Saan ka di? Uwan, ibagak na itaya. No kasta nga rod. Kidawak ti panagtalinaod kon iti daytoy a paraiso. Altea, No kayat mo sa anak kon nga umadayupay. Agtalinaod akon diti paraiso. Aging ga iti kayat ko. anya. Kumusta nga tan ni Altea iti napanan na? Patsyak ang nakita na itan ti mismo abalay dagiti nagpukawan adadakkel na. Marcelina, sapay la kumata maaramid ang naimbag ni Altea, ipanggap na. Nasken nga agtalagkaken ko na. Nalipatam ka din nga anak da di Doña Sabel ni Altea. No kasano ti kinasirib ken kinaturad ti inana. Kasta mo ti anak na. Marcelina, Nakita ka ni Altea ti ugali day di Doña Sabel. Sapay la kumata makapanunot iti napintas awagas. Tapno mabawi na ti kinabaknang da. Altea, Kaya't ko tigmay sabi, pangasim ta di nakasitgan. aging nga ka dita, kastalat ta titratong kanya. Awan matimadi, wano dakas nga aramida ka. Nagalas ti babae ang suplada. Anya? Kaya't kulang ngay pasikin katibagit, Altea. Nung singa sabrak ti pakpakitan. Nabegas ta? Napintas ka lang nga uri na kamiso. No awan matlang ti ibagam kanya ka nasayaan. Pumanaw kalangan. Nga uri bagakkan ka? Asan lang adito'y paraiso ti makitam asan ikuan Don Braulio. Ha? No kasarita na kiti nasaya, ibagakkan ka ti kabarbaro. Ken naglawa a resort ni Don Braulio. Anya? Adda pa'y sa Bali a resort ni Nino? Gusto ka? Kaano lang nga naipatakda? Agore ka. Saan ta pa napasag iti tunggal maysa? Iso adyak ibagbaga, no sa dino tidakda ka matag arisa. Ibagam kanyak no sa Dino, Billy? Oops! Iti maysa kondisyon, Altea. Anya day ta kondisyon. Amumunti kaya ko.
si Deg. Kaya nagpalinagayan mo. Anya. Talaga abastos na ito at tao. Kita matlatan tiro pa kaltaya. Sa bagay, magustuhan kita ng mat-mat-mat mo kanya. Nagsimple lang ti kondisyon ko. At lunan nakagayam mo. Kat di na kong sup-supladaan pa eh. Ditakan. Pinagawan na pa. Nagmayat akit kita des kong tibagina ng magna. Nagpintas ka nung makapamauyong kaldaya. Numanugod kay ti kayat ko lang masamak. Ibagkan ka ti kinapod no ako kwa. Dagiti dadakkel mo ti paraiso. Ken ti dagaan nagdapatan ti Lalawa Resort. Katukan ti kinababayin. Kablawan kagapoy tinaramid mo ti kalabas, Miguel. Naparmag mo dagiti daduma abuyot ni Congressman Marasigan. Ken kastamatan anatiliw dagiti daduma pay a kontrabando nga deti bodega na. Colonel, akikidlangan ti daga pagbatbatayan day a Congressman Marasigan. Nawaya pa lang nga makapagdakiwas. Gapo ka dagiti buyot na. Miguel, inutem apokanen dagiti dakas aramot tinangato a kawayan. Babaan day tang aramidem. Inot mat amatumba ti mismo apon. Colonel, Oray kasano ti kinangato ti kawayan. Agdumuglata. Babaan tinapigsa nga angin amang dalapos kenkwana. Mamimpinsan amarsaak. Colonel, aramidag ti amin. Tapno mabuwal ang mamimpinsan tinangato akawayan. Diyakon ipalubos nga danto pay agsaringit aramot. Ket agbalin tumanen anangato akawayan. Itan tinapintas aguntaway. Amang ripuog kadagiti kabusor. Miguel, naskanyag duduma a klase ti motor ti ramatem nga agpaliw. Iso nga den sa ganak nga ramatem. Colonel, Talo a klase ti motor ti adday ti karaheg. No kayat mo met, adda pa'y tay may sa kotse kaya balay. Napayagan na jak na usar tay jay. dagiti langan motor ti aramatek, Colonel. Nalaklaka nga imaneho, no adda ka ni ti peligro. Sa bagay, husto ka, Miguel. Adayo pa'y... Ambush! Anya di mapasama kada Colonel Maravilla, Ken Miguel. Gagayem, di uliwain na dinggan, di tuloy, tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Ititangatan! Tepang, ititangatan. Inapalabas, kinasarita ni Altean ni Don Braulio, may panggap, iti kinabaknang anapanawan dagiti dadakkel na. Nagulbud lang ti Don, kadagiti damdamagan ken kuana ni Altea. Naibagapay ti balasang akayat na amakita ti paraiso. Iso a pinadalusan na dagos ni Don Braulio ti daan a hideout. Iti saan ang nagbayag? Nakita ni Altea ti kinapintas, ken kinalawa ti paraiso. Iso ang naibaga na iti lakay, akayat nan ti agnaed iti paraiso. Iti daytamat lang agundaway. Naibaga ni Billy ken ni Altea nga dapay sa bali asa ni Juan ni Don Braulio, asaan pa'y anakit kita ti balasang. Iti met panagdalya sa da Colonel Maravilla ken Miguel. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo ang napauluan. Tepang! Ititangatang! Miguel, naskanyag duduma a klase ti motor da ramadam agpaliyo. Iso nga din sa ganak nga ramatem. Colonel, Talo a klase ti motor ti adday ti karaheg. No kayat mo ba? At dapat tayo may sa kotse kaya balay. Napayagan at jak na usar tayo dyan. dagiti langan motor ti aramatek, Colonel. Nalaklaka nga imaneho, no adda ka ni ti peligro. Sa bagay, husto ka, Miguel. Adayo pa... Ha! Ambush!
Katingan ta titumsag dito'y kotse, Miguel. Katingan! Colonel, agduduma ang lugar ti pagtatawudan ti ranipak ti paltok. Wen, Miguel. Nakapwesto na yung bagdag iti kabusor. Nagsardeng damatlangan. Nalabit nga agpalpaliudan. Miguel, saan ta basta makapanaw dito'y? Iti 12 o'clock. Talo tinasiputak akabusor. Colonel, Iti mo 3 o'clock. Pangen akabusor ti adda dito. Miguel, cover me. Dua talaang amang parmag kadakwata. Kukwak ti perimeter. Kukwam ti frontal target area. yes sir. Wait for my signal. Now! Ito'y ti para ka tayo! Nagpartak ni Colonel Maravilla ati Maray. Nabayag ajak nakita ti kinasiglat na itirangat. Oops! Palpaltugan ako na. Nasken ang makaasidaga kadagiti kabuso. Kakador! Agsan na tayo! Saan tayo? Kabalan ng Miguel! Atong tinatayo, kakadua tayo! Atras! Diyos kay, napahin dito na to. Basit lang at tinabati ka na kami. Tumakaya ko. Hector! Di mon gandatan ti tumaray. Pagtugak ka na gusto ka. Diyos kay, nakalimang. Aramatag ti imod ko o granada. Ipuruwak ko itinaglimmangan na. Sigurado ani Congressman Marasigan ti utak ti pandakaambus mi. Ngem saan kami apaatiw kini Colonel Maravilla. Granada! Tumaraya ka na agos! Dandani ako na. Dayjay, timarayan ni Hector. Kandag iti kakadwana. Kamatik ito! Miguel! Are you alright? Yes, sir. Naglipas ang dagiti kabulsor. Bye-bye ang latan itan, Miguel. Sa nabali, ato tinaparmag takadakwada. Sir, positive. Ni Congressman Marasigan ti utak ti pan nakaambusta. Anya? Tao ni Congressman Marasigan, Hector. Amamok day dya tao. Saan akong amas daw? No apay nga amuda ti ilalabas na ti dayta lugar. Sigod ni opisyal ti armada ni Congressman Marasigan. Iso nga muna tararamidan na. At dalata impormante na iti unag kan iti ruwar ti armada puwersa. Hector, anya tinapasama kada kayo. Ayan dagiti daduma kakadwam, anang saneb kada Colonel Maravilla, kan iti dayjay a Miguel. Congressman, napay kami anang sanib kadakwada. Aniya? Pasensya kayo, Congressman. Awan tinara. Congressman, Nagadu kayo nga imbawon ko. Ngam napay kayo lang. Sayang ti impormasyon ti parasim ko. Gapota pasig kayo amanal. pasensya kayo, Congressman. Anya pa si pasensya. Italaeng nga makangagak, iti panagkidaw iti dispenser. Ti may salang abuyot ko. Dagaksiptaran, ti panagkidaw mo iti pamakawan na manal. Pumanaw kan, sakbay nga asutek ti paltog ko, Hector. Anya tinapasamakin ka, Hector? Kaya mabibaw matan ti bibig mo. Tinanognak ni Congressman. Ah, Gapo itipan nakapahay tayo ng sanib kada Miguel. Ganti kadwan na soldado. kasta ka de. Ano saan lang adakkel ti ibay bayad na kada tayo. Panahon tayong ti grupo na. Ano siya? Diyan kaya ti pumanaw kini Congressman. Sana pare ko ti makan kan kwarta. Anya launay ay ti adda bilag kini Miguel. Tadi tay basta maparmak. Mga no, ada superpower na. Luklukwan na kani ha! Anya superpower nga bagbagayo. Kaya tiyo, tada kayo ti pagipapasak iti pungtot ko ha! Relax. Relax ka kadilang, Hector. Rabrabakin na ka lang. Diyak kayo ti marabrabak.
Ala, panawandak pa lang! Jaski kayo! Nana Marcelina, siyak na tan ti makamungag serbi kada kiti customer tayo. Ang ginana kayo kitin. Ay, baybay anak latakad eh, Toro. Kabaulak mo tiar aramida. Iso adinak man pakadanagan. Unay kayon ayan na. Nana Marcelina, kita nga hindi ko siya nagsardang iti saan unay nga tayo. Ha? Di kotse ni Altea. Wala na. Pagturungan dito ni Darling ko. Ni Ma'am Altea. Nana Marcelina? Toro? Nasaya at tadakan balasang ko. Gede, magkatasan. Nagluganan pa yan ti kotse, Ma'am. Wan, Toro. Nabayagan na kagarahe di kotse kay mansion. Nice! Ay, Ma'am Altea. Kumusta nga itinagkap, Ma'am? Anya ti madamag. Toro, saan adito isang wanan ti ato atao ti pagdamagan iti kasta? Ha? Sorry po. Ala, numabisin ka, Altea. Mangisagana akon iti kanam. Siyaklatan ti makaammo nana. Siyakon. Peter! Padase kakontaken ti upat a numero ti cellphone dayjay a Colonel Maravilla. Pacek nga iso ti protector dayjay a Miguel. Agalwad met kanyak dayjay a tao. Idi pay laeng nga dayo ti riknak kini Colonel Maravilla. Tinasayaat. Kontake kon dagiti numero nga infonbok ko. Saan ang naka-phonebook ti numero nga mo awag kanyak? Numabalin. Tsak kahit asumbatan ti prank caller. Sumbatak latan ti mo awag. Hello? Sino detoy? Kumusta ka, Satanas? Anya? Congressman Marasigan. Nasayaat, tanay posesan na, Colonel Maravilla. Anya ti masapul mo kanyak, Congressman. Ibagam kumaadagos. Tadyak kayat amasinga ti trabaho. Kaya't kalaing nga kumustahan, Colonel. Agtartaraken kagayam itikali. Amang sip-sip payot. Kadagiti taraken ku apiek. Anya? Colonel. Urayem tiaramidek iti taraken mo. Tikali anangatula unay tutayam na. At tantulatapan nakasilo na. Congressman, jak maawatan dagiti bagbagam. Menel kagayam, Colonel Maravilla. Nagsimple lang ti bagbagaken ka. Awate man na imbag. Tapno masaganaam, ti posible. Ngaramideken ka. Anya? Laglagi bam, Colonel Maravilla. Narasilaang tibiyag. Tandaanam dayta. Inidop nanti cellphone. Sa anak amabutang ka, Congressman Marasigan. Ar-aramidag laing ti trabaho. Nakasagana ak itan nyaman niya ramidan kanyak ti chay, Congressman. Isupay ti daganas na amang hawag kanyak iti Satanas. Nakangato iti Red Alert ti Departamento ti Anti-Illegal Drug Task Group kontra kadagiti droga. Sigun pa iti nakasaritak a reliable source.
At maidalyasat at droga iti pantalan. Inton rabi. Ha? Ada nag-text. Ni Colonel Maravilla tinag-text kanyak. Ha? Ti plate number ti kotse alimabas. Ni nga ta Altea tinagmaneho iti kotse. Tinasayat. Pagandar ka dagos ti motorsiklok. Ket surutek ti kotse ni Altea. Nagsardeng ti kotse ni Altea iti batog ti gate ti mansyon ni Don Braulio. Sino nga ta tinangramat iti kotse? Ni Altea tinagmaneho. Anya ti kahit asawan na ito eh. Nagsublin ni Altea iti mansyon ni Don Braulio. Aday niyawat kan kwa na ti lalaki iti gate. Dayjay. Pimanaw matlangan ni Altea. Surutek latta ti kotse na. Iti sa di naman apapanan na. Kampay di. Aday padagas ko ken ni Altea ijay mansyon. Iyawat kan kuana ni Amado ti file case. Araglaon iti peke a dokumento ti daga. Nakasta, umay ita dito'y hideout ni Altea, boss. Wen, ket tanangam ti panagsasaom inton makasangpet ni Altea dito. Pulos, adi mo dakdakamatan ti hideout. Mawatam. Wen, boss. Imposible asaan abasaan ni Altea. Dagiti peke a dokumento. Amo ka tayo dyan iti sapsapulin na ken ni Rosalia ijay mansyon. Ingagara-garamidan ti kastoy tapno mabasa na asyak. Siyak yakin kukwa iti paraiso. Boss, saan nga ta madlaw ni Altea? Peke, ti dokumento ti daga. Bill, kasla original latan ti panagaramit na. Batya ka din tumadlaw ni Altea ang napalsipika ti dokumento. Boss, Ala, urayan tan ni Altea. Isardeng ko kay ti kotse dito igid ti kalsada. Kayat ko akitaan ti linaon ti file case. Blanco mat ako ban ti adda dito eh. Amangan no na iparabaw lang ti kopon ban. Ikatak. Dokumento ti daka. Katnagan ni Don Braulio ti nakasurat. Sigon iti mabasak dito eh. Residential area ti nakadapatan ti paraiso. Mariribo ka na ka. Apay ani Don Braulio ti akin kukwa iti daka. Saan kat adagiti dadakkel ko? Palso nga ta dagiti imbagbaga kanyak. Dana na Marcelina. Una kon ket abinasa ni Altea ti peke a dokumento ti daga. Inyawat na itay kanyak ti file case. Kasano ti pan nakaamon, boss? Gapu iti senyal, Bill. Nasenyalan dagiti dokumento. Blanco a kopon ban ti imparabaw ko iti dokumento. Anya? Di meten mismo a dokumento ti nakaparabaw iti blanco a kopon ban. Kahit asawan na ita, nabasa ni Altea asyak yakin kukwa iti paraiso.
boss. Sana rumbeng ang maamuan ni Althea ti amin. Billy. Aging ga si bibiyagak. Agtalinaan. At kukwa. Di kinabagnang. Di pamilya na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Kagayem, ti iliway na denggan, ti tuloy tinobela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kan daytoy nga estasyon. Tepang! Iti tangatang!